The Welsh language is a vast drawback to Wales, and a manifold barrier to the moral progress and commercial prosperity of the people. It is not easy to overestimate its evil effects. They learn anything but delicacy of thought and feeling, and when they grow to womanhood and marry, they know next to nothing of the management of a house. As wives, they are most slovenly and improvident, and as mothers, ignorant and injudicious. Mae 'na focsys dan y gwely. Pob un wedi labelu. Dwi'n ystyn amdanyn nhw. I gosod nhw a'i hastudio nhw. Agor y ceiada. A cheisio ffitio nyn nhw. Ffitio fy hun mewn i un. Unrhyw un. Ond dwi'n methu. Felly dwi'n gwneud fy hun yn llai. Gwyrdroi fy nghnawd, sodron sgerbwd, gwasgu'n hun mor dyn ac y gallai. Ond dwi'n gwybod, mod I dal yn ormod. Glas. Dwi'n gwisgo glas. Fel pob merch ym nheulu yn ystod y ganrif ddwytha. Yr inc yn datŵ o'r ein wyneba. Brad yn fathodyn ar ein brona. Wrth I ni guddiad ein hiaith. Colli'n hymwybyddiaeth o'n hunan. Colli'n hunaniaeth. Ac yn lle I fyddhau I ansoddeiriau sarhaus. Pwy awyr bod hynna'n werth y mor wybiog. Rhywbeth sy'n mor anodd ffeindio dal gafal arno. Dyma ddechrau fy mheryr undod. Cwest I ddarganfod os dwi'n nabod y ferch gwag yn y drych. Ie ti'n guddiad. Dwi am dy wisgo di. Dy deimlo di. Clywed y lais yn adleisio yn ymhen I. Erfyn yna ti. Siapio yn y fodol o gwmpas dy orffennol di. Dwi am I ni uno. Cyfuno ein cyrff. Ac asio. Festiniog. Fama ma'n stori ni'n dwy yn cyfarfod. Fi, yr embryo yn teithio, a chdi, y ddynas newydd briod. Be oedd dy wenwyn? Nabod dy werth a charu dy hun. Y ddraig goch, yn barod I herio unrhyw ddyn. Oedd dy weithredoedd yn enbyd, dy newydd wedd yn danllyd, a thwirionedd yn ddychrynllyd. Mi oedd y ti'n ddynas peryg. Peryg fatha'r pechod o beidio cydymffurfio. Peryg fatha'r pechod o beidio gwrando ar sut maen nhw'n deud y dylia ti fyhafio. Peryg fatha'r pechod o beidio siafio. Peryg fatha'r pechod o fwynhau cael dy ddadwisgo. Peryg fatha'r pechod o gywilyddio rhai sy'n chwibanu wrth I ti gerdded heibio. Peryg fatha'r pechod o brifio a derbyn sylwada sydd yn gwneud I chdi grimtio. Peryg fatha'r pechod o ddefnyddio dy fron I fwydo. Peryg fatha'r pechod o demptio. A heiddi cael dy dreisio. Peryg fatha'r pechod o fislif sy'n steinio. Peryg fatha'r pechod
o beidio derbyn celwydd ym nhw'n ereithio. Chdi ydy'r bwgan yn y stori arswyd. Y bygythiad i hel plant oddi ar y stryd. Ond pam? A chdi gychwynodd holl ryfeloedd y byd. Ar fore'r saboth oedd y tî'n mynd i ben y manod, yn arwain y werin di ar wybod, y forwyn mewn gwyn yn pregethu'r anwir, a drychafaeth i chdi dy hun. Blaswch fy enw i. Poerwch y cydseiniaid a llyncwch y llyfariaid sydd yn gwneud fi'n pwy ydw i. Llenwch eich ceg efo'r llythrenau sydd yn ffurfio fy enw nefolaidd. Moes yn grymwch. Addolwch. Mari. Does dim achubiaeth rhag angau. Rhaid derbyn y lli a dilyn y tonau. Deffro pob bora. Gwneud ein gorau i gyfoethogi bywyda. Yma mae'n hanes ni'n plethu. Dechrau'r diwedd. Lle ges di dy gladdu. A finna fy ngeni.